saat ini saya sedang berada di Musola Teknik Mesin ITS untuk mengetahui bagaimana kondisi para jamaah di Musola Teknik Mesin ini. Beberapa perilaku yang ingin saya amati di sini, salah satu observasinya adalah mengenai bagaimana cara mereka melakukan kebiasaan berwudu, meliputi cara memutar keran, bagaimana debit yang mereka inginkan, kemudian bagaimana kondisi keramaian jamaah di sini. Untuk itu, saya akan menjelaskannya melalui observasi yang didukung oleh gambar beserta foto di video berikutnya. Mayoritas jamaah di Musola Teknik Mesin adalah mahasiswa. Namun, sebagai musola satu-satunya yang berada di teknik mesin, beberapa jamaah juga ada dari kalangan karyawan. Namun, dominasi jamaah musola teknik mesin tetaplah mahasiswa. Sekitar 98% jamaah yang memenuhi syaf adalah mahasiswa. Keramaian pun juga terlihat pada jamaah perempuan. Fasilitas tempat wudhu yang tersedia menggunakan keran air. Konsekuensi dari hal ini adalah penggunaan air wudhu sulit untuk dikontrol. Sebenarnya kesadaran akan pentingnya hemat air sudahlah cukup tinggi, namun dalam pelaksanaannya, jamaah masih belum mampu melaksanakan komitmennya. Terlihat beberapa perilaku jamaah yang memutar tuas keran dengan putaran full, ada juga yang dengan putaran 3/4 putaran, setengah putaran, dan sepertiga putaran. Dilihat dari jenisnya, keran air di musola teknik mesin berjenis keran air taman. Keran air untuk wudhu semuanya sejenis. Keran air yang dipakai merupakan jenis keran yang mengalirkan air cukup deras dibandingkan dengan keran air pada umumnya. Keran ini juga hanya sedikit celah di selubung air, sehingga debit air yang mengalir sangatlah tinggi. Memberi opsi debit yang lebih tinggi kepada jamaah tentunya dapat memberikan dampak negatif, karena memberi opsi kepada jamaah hal yang tidak dibutuhkan, bahkan cenderung tidak memberikan manfaat karena akan terjadi banyak pemborosan air. Dari hasil percobaan menggunakan botol berukuran 1,5 liter, didapatkan bahwa rata-rata keran air jika tuas diputar penuh 90 derajat didapatkan bahwa debit air mencapai 0,19 liter per detik. Dari hasil observasi dapat dilihat bahwa debit keran air sangatlah tinggi, sehingga potensi air yang terbuang sia-sia sangatlah besar di setiap jamaah yang melakukan wudhu. Wudhu semestinya tidak memerlukan air yang terlalu deras, karena debit air yang deras cenderung disalahgunakan oleh jamaah. Saat seseorang berwudhu menggunakan keran air, maka debit air sangat berpengaruh terhadap konsumsi air jamaah. Jika debit air sangat besar, maka efisiensi penggunaan air wudhu sangatlah kecil. Mayoritas jamaah tetap membiarkan air mengalir dan terbuang sia-sia ketika membasuh anggota tubuh saat berwudhu. Walaupun jamaah diberi opsi memilih putaran tuas keran, namun jamaah juga cenderung memutar tuas yang menghasilkan debit cukup tinggi. Apabila ditambah dengan kondisi keran air yang menyebar dan tidak disambungkan dengan selang, membuat air yang berceceran keluar dan terbuang sia-sia. Untuk menjawab beberapa tujuan dari observasi tersebut, maka perlu pengkajian beberapa pokok. Di antaranya adalah debit keran air, jumlah jamaah, pergerakan air, kesadaran jamaah, serta rata-rata kebutuhan air wudhu jamaah. Keberadaan air memegang peranan yang sangat penting dalam kehidupan manusia. Peran tersebut dapat dilihat dari tingkat kebutuhan manusia dalam penggunaan di kegiatan sehari-harinya. Tingginya tingkat kebutuhan manusia terhadap air tidaklah sebanding dengan ketersediaan air di bumi, karena dari seluruh air yang ada di bumi, 97% adalah air laut, 3% sisanya adalah air tawar, dan hanya 1% saja yang tersedia untuk digunakan seluruh manusia. Dan hingga saat ini, tingkat kebutuhan air semakin tinggi seiring dengan semakin tingginya tingkat pertambahan penduduk dunia.
Prediksi krisis air sudah disampaikan pada Forum Air Dunia II di Den Haag. Sementara UNESCO malah memperkirakan dunia akan mengalami krisis air global tahun 2020. Hal ini bisa terjadi karena eksploitasi yang berlebihan dari air tanah, sungai yang kering, dan lain-lain. Mengingat hal tersebut, penghematan dalam penggunaan air bukanlah hal yang dapat ditawar lagi, karena apa yang diperbuat saat ini akan menentukan apa yang terjadi di masa yang akan datang. Sebagai kampus yang berbasis teknologi, yang memiliki sumber daya manusia serta fasilitas laboratorium, perlu mengambil sikap, yaitu dengan langkah pengembangan suatu alat untuk menekan terjadinya krisis air, baik dengan cara penghematan ataupun pendaur ulangan air bekas wudhu. Karakteristik air limbah wudhu termasuk dalam air limbah yang rendah tingkat pengotorannya. Oleh karena itu, air wudhu berpotensi untuk bisa didaur ulang menjadi air bersih, sehingga bisa dimanfaatkan untuk kegiatan menyiram tanaman, bilas toilet atau flush, mengisi bak kamar mandi, pemeliharaan ikan, atau bahkan mungkin bisa menjadi air yang layak digunakan kembali untuk berwudu. Dengan nilai BOD yang kecil, maka tidak memerlukan unit pengolahan yang rumit. Daur ulang bisa dilakukan dengan menggunakan biosand filter dan absorpsi menggunakan tandon air dengan kapasitas sesuai volume air limbah yang dihasilkan.